Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de demander, accepter, refuser une autorisation. Bon, je vais lire ce dialogue et je vais expliquer en arabe. La cliente, puis-je prendre un chocolat? الزبونة قالت واش نقدر ناخد شوكولات. La gérante de la pâtisserie, oui, vous pouvez le prendre. المسؤولة على المحل ديال المعجنات قالت ليها نعم تقدري تاخدي. La cliente, merci beaucoup, الزبونة شكرا جزيلا. La gérante de la pâtisserie, vous pouvez prendre le chocolat que vous voulez. هذيك المسؤولة على محل معجنات قالت لها تقدري تاخدي الشكلاط اللي بغيتي. La cliente, c'est gentil à vous. الزبونة قالت لها هذا لطف منك. غادي ندوزو دابا les exercices de compréhension. Premier exercice, que demande la cliente? Comment le demande-t-il? شنو طلبات الزبونة وكيفاش طلبات هذاك الشيء. مهم ها كيفاش طلبات. La cliente demande de prendre un chocolat. هذيك الزبونة طلبات أنها تاخد شكلاط. Elle le demande poliment. طلبات هاد الشيء بأدب. غادي ندوزو دابا لا دوزيام exercice. Que lui répondre la personne du magasin. كيفاش جاوب هذاك الشخص ديال المحل. Propose différentes façons en te servant du tableau. Je retiens. وقالك غادي تعطينا واحد الحوايج اخرى اللي نقدروا نطلبوا بها نردوا بها بادب وغادي تاخذنا هذا الشيء من جو روتيان. المهم غادي نوريكم ها هي هذيك لا بيرسون دو ماغازان لوي ريبوندر. هذيك الشخص اللي في المحل جاوب بوي vous pouvez le prendre. جاوب بنعم تقدري تاخدي. وهادوك غادي نعطيكم واحد لي ديفيرونت فاصون باش نقبلوا شي طالب. غادي نقدروا نقولوا pourquoi pas علاش لا. j'accepte اقبل. je veux bien انا باغي بزاف. المهم بحال هادو تقدروا تستعملوهم الا بغيتو شي نهار شي واحد تقبلوا له الطلب ديالو تقدروا تقولوا له جاكسبت pourquoi pas علاش لا علاش ما نقبلش. بحال هكا. غادي ندوزو دابا لا troisième exercice. La personne du magasin refuse. Que peut-il lui répondre. هذيك الشخص ديال المحل رفض. شنو يقدر يقول. Varier les expressions en tapant la rubrique je retiens. عطينا شي عبارات من je retiens. المهم غادي نوريكم ها هما. نقدروا نقولوا c'est impossible de prendre le chocolat. مستحيل انك تاخذ شكلاط. je ne peux pas لا اريد. لا زعما لا اريد ما نقدرش. je suis désolée vous ne pouvez pas le prendre. انا اسف ما تقدرش تاخذ. بحال هاد العبارات نقدر ناخذ جبت حتى هاد العبارات اللي هنايا c'est impossible je ne peux pas je suis désolée جبتهم من جو روتيان من هنايا كاين عندنا خصكم غير تحفظوهم. المهم غادي ندوزو دابا للجو روتيان. قال لك complète par les mots suivants. demande l'autorisation expression. demande d'autorisation طلب الإذن. expression تعابير. المهم قال لك il existe différentes expressions. المهم ها هي il existe différentes expressions pour demander accepter ou refuser une demande d'autorisation. ها هي une demande d'autorisation. غادي ندوزو دابا complète par les mots suivants. قال لك كمل بالكلمات التالية. c'est impossible غير ممكن. d'accord حسنا. si je me permets volontiers je regrette c'est hors de question je peux formidable. المهم هادو كاملين غادي نكملوهم في هاد des expressions pour demander une autorisation, expression pour accorder une autorisation, expression pour refuser une autorisation. المهم c'est impossible فينا نكتبوها. c'est impossible غادي نكتبوها
expression pour refuser une autorisation. نكتبو هنا je suis désolé, c'est impossible. ها هي je suis désolé, c'est impossible. Je ne peux pas, ce n'est pas possible. من بعد غادي نكتبو c'est hors de question. هنايا ce n'est pas possible, c'est hors de question. ها هي c'est hors de question. Je ne peux pas accepter ça. غادي نكتبو هنايا je regrette. هنايا غادي نكتبو je ne peux pas accepter ça. Je regrette. ها هي je regrette. J'ai le regret de. Je suis dans le regret de. ها هي هادو هما اللي كاينين اللي ما شافهمش هما. غادي ندوزو دابا لداكور. داكور غادي نكتبوها هنايا. Pourquoi pas, je veux bien, j'accepte. D'accord. D'accord غادي نكتبوها هنايا. من بعد غادي نكتبو volontiers غادي نكتبوها من تحت d'accord volontiers. ها هي من بعد غادي هنا عندنا مكتوب avec plaisir, avec grand plaisir, tiens c'est une bonne idée, super. من بعد غادي نكتبو formidable. ها هي formidable. المهم هادو هما اللي كاينين غادي نكتبوهم هنايا. دابا غادي ندوزو لسي جو مو بيرمي. غادي نكتبوها في الاول ديال هادي سي جو مو بيرمي. ها هي سي جو مو بيرمي بيرميتي موا. من بعد غادي نكتبو بويج بويج ولا بويج غادي نكتبوها هنايا بويج. Je vous demande de bien vouloir m'autoriser. Puis-je avoir votre autorisation. من بعد غادي نكتبو je peux. غادي نكتبوها هنايا je peux. ها هي je peux. Est-il permis de. Est-il autorisé de. المهم هذه هي جو روتين خرجتها معاكم. غادي ندوزو دابا لوطر باج. Je montrerai premier exercice. Souligne les expressions utilisées pour demander une autorisation dans les phrases suivantes. قالك غادي تسطر على التعابير اللي تستعملات باش نطلبوا الإذن في هاد الجمل التالية. هنايا عندنا excusez-moi monsieur est-il permis de. هنايا عندنا est-il permis de خصنا نسطروا عليها. ها هي est-il permis de. Deuxièmement, pardon, vous permettez que je partage votre tableau. غادي نسطروا دابا على vous permettez que. ها هي. Troisièmement, bonjour mademoiselle, puis-je recevoir un ami dans ma chambre s'il vous plaît. C'est le numéro 14. غادي نسطروا على puis-je. ها هي. Quatrièmement, monsieur le directeur, pourriez-vous m'accorder l'autorisation de faire un reportage sur votre établissement. غادي نسطروا على pourriez-vous m'accorder l'autorisation de. صافي. ها هي. غادي ندوزو لسكيامون. À ton avis, comment peut-on justifier le choix de ces outils. غادي نسطروا على peut-on. ها هي صافي. غادي ندوزو je développe et je réinvestis. Premier exercice. Imagine des situations pour les énoncés suivants. غادي تخيل واحد الوضعيات لهاد السياق التالية. Puis-je me servir de votre téléphone. واش نقدر نستعمل التليفون ديالك. غادي نعطيكم واحد لا سيتوياسيون. ها هي لا سيتوياسيون. Un voyageur demande l'autorisation d'utiliser le téléphone des conducteurs. واحد المسافر كيطلب الإذن ديال استعمال الهاتف ديال السائق. غادي ندوزو للبي. Est-il permis de fumer dans cette salle. واش واحد الواحد كيقول واش نقدر ندخن في هاد الغرفة. غادي نعطيكم واحد السيتوياسيون. ها هي الوضعية. Un homme demande l'autorisation de fumer dans une salle à un responsable.
واحد راجل كيطلب الإذن ديال يدخن في واحد الغرفة في واحد الغرفة من واحد المسؤول. غادي ندوزو دابا للسي. Je vous demande de bien vouloir m'autoriser à organiser une réunion dans la salle de conférence. واحد قال هو بغى يطلب الإذن بتنظيم واحد الاجتماع في الغرفة ديال الاجتماعات. غادي نعطيكم واحد الوضعية. ها هي لا سيتوياسيون. Un professeur demande l'autorisation d'organiser une réunion dans la salle de conférence à un directeur. واحد الأستاذ كيطلب الإذن ديال تنظيم واحد الاجتماع في الغرفة ديال الاجتماعات من المدير. غادي ندوز دابا الدوزيام اكزرسيس. dégage les expressions utilisées. قالك غادي تعطينا التعابير اللي تستعملات في هاد لي زينونسي. المهم غادي نوريهم ليكم. هنايا عندنا puis je ها هي هنايا استعملوها هنايا. عندنا est-il permis de استعملناها هنايا. je vous demande de bien vouloir m'autoriser استعملناها هنايا. je vous demande de bien vouloir m'autoriser. مهم غادي ندوزو لا troisième exercice. Comment peux-tu expliquer le choix de ces moyens؟ كيفاش تقدر تشرح لينا الاختيار ديال هاد الوسائل؟ غادي نقول لكم. ها هو التصحيح ديال التمرين 3. nous utilisons puis-je et est-il permis de pour parler à la famille. كنستعملوا puis-je et il permet de باش نتكلموا مع العائلة. هنايا استعملنا هادي باش نتكلموا مع العائلة شي واحد قريب لينا. et nous utilisons je vous demande de bien vouloir m'autoriser pour parler à n'importe qui. وكنستعملوا je vous demande bien vouloir m'autoriser باش نهضروا مع اي واحد. نقدروا نهضروا مع اي واحد. المهم غادي ندوزو ليكزارسيس 4. à partir de ces situations من خلال هاد الوضعيات formule des énoncés pour exprimer une autorisation acceptée et une autorisation refusée. من خلال هاد الوضعيات غادي نصوب واحد الصياغ باش نديرو طلب الإذن بالقبول وطلب الإذن بالرفض. المهم قال لك un offrier demande à son patron l'autorisation de changer d'atelier. قال لك عامل كيطلب من رئيس ديالو الإذن باش يغير العمل ديالو. غادي نعطيكم واحد لينونسي اللي موافقة مع هاد لا سيتوياسيون. عندكم ان énoncé فيها l'autorisation acceptée و la deuxième une autorisation refusée. ها هما عندنا هنايا في هاد الاولى l'autorisation de accepter. j'accepte mais signer ici. غادي هذاك الرئيس غادي يقول للعامل انا اقبل ولكن خصك تسيني في هاد البلاصه. غادي نعطيكم دابا une autorisation de refuser. je suis désolé qu'aucun travailleur ne travaille à votre place. ما انا اسف ولكن ما كاينش شي عامل يخدم في البلاصه ديالك. هذه ديال l'autorisation de refuser وهذه l'autorisation de accepter. عقلوا عليهم. غادي ندوزو دابا البي. il permet de fumer. pardon ماشي هذه. un homme demande à son voisin l'autorisation d'utiliser son arrosoir. قالك واحد الراجل كيطلب من الجار ديالو الإذن باش يستعمل هذاك الإبريق ديالو. غادي يقول له avec plaisir tu peux le prendre. بطبيعة الحال تقدر تاخدو. ولكن هذه في l'autorisation de accepter. هذه l'autorisation de refuser. je ne peux pas parce que je l'utilise. ما نقدرش حيت انا كنستعملو. غادي ندوزو دابا للسي.
Un élève demande à son professeur l'autorisation de changer de place. واحد التلميذ كيطلب من الأستاذ ديالو الإذن باش يغير المكان ديالو. ها هي غادي يقول له لا كانت une autorisation d'accepter d'accord changer votre place. حسنا تقدر تبدل المكان ديالك. ولكن إلا كانت l'autorisation de refuser غادي يقول له je regrette parce que il n'y a pas d'autre place. أنا أرفض بحيث ما كاينش بلاصة أخرى ما كايناش. غادي ندوزو دابا الجو ميفالو. قالك imaginez des situations où il s'agit de demander, d'accepter et de refuser une autorisation et jouer les à deux devant vos camarades. قالك غادي تخيل واحد الوضعيات وغادي ديال طلب القبول وطلب الرفض ديال شي اوتوريزاسيون ديال الاذن وغادي تلعبهم قدام الاصدقاء ديالك 2 مرات. مهم وجدت لكم انا واحد الوضعيات غادي نوريهم لكم. ها هما درت لكم هنايا الوضعيه الاولى والوضعيه الثانيه وفيها l'autorisation d'accepter l'autorisation de refuser. هنايا l'autorisation d'accepter l'autorisation de refuser. Donc غادي نقرا لكم la situation 1. Un enfant demande à sa mère l'autorisation de jouer avec ses amis. واحد الطفل كيطلب من الام ديالو طلب الاذن باش يلعب مع الاصدقاء ديالو. هذه l'autorisation d'accepter. غادي تقول له j'accepte mais ne soyez pas en retard. غادي تقول له اقبل ولكن ما تعطلش برا. وهذه l'autorisation de refuser غادي تقول له ce n'est pas possible parce que tu seras blessé. تقول له هادشي ما يمكنش بحيث غادي يصيبك شي مكروه ولا غادي تتأذى. غادي ندوزو لا دوزيام سيتوياسيون. Une fille demande à son père l'autorisation de manger des bonbons. واحد البنت كطلب من الاب ديالها الاذن باش تاكل الحلوى. غادي يقول لها الاب ديالها في l'autorisation d'accepter avec plaisir mais manger un peu. بطبيعة الحال ولكن كولي غير شي شوية. في l'autorisation de refuser غادي يقول لها je ne peux pas accepter ça parce que c'est nocif pour la santé. قال لها ما نقدرش نقبل هذا الشيء بحيث هذا الشيء كيضر بالصحة. مهم هادو هما لي سيتوياسيون اللي صوبت لكم هما. مهم دابا غادي نجاوبوا على هذا الطابلو. قال لك et je respectais la situation de communication. قال لك واش احترمتي التعليمات oui ou non نعم او لا. et je bien demandé l'autorisation واش طلبتي الإذن oui ou non نعم أو لا. زعما واش وظفتي الإذن نعم أو لا. et je bien répondé à l'invitation accepter refuser واش جاوبتي على الدعوة ديال القبول وديال الرفض oui ou non. et je adopté l'attitude qui convient pour demander accepter refuser l'autorisation. واش كل موقف تخطيه بشكل صحيح باش تطلب الاذن بالقبول ديالو ولا بالرفض ديالو نعم او لا. هادو كاملين اللي درناهم حنا وياكم كانوا صحاحين. خصنا نديرو وي نعم. الا كان شي واحد ما وظفش شي حاجه يدير نو. المهم حنا وظفناهم انا وياكم كاملين. مهم هذا هو الدرس ديال اليوم. ما تنساوش لا عجبكم الفيديو ما تنساوش تكليكيو على جيم باش يوصل لغيركم وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس ديال الاشعارات باش يوصلكم كل جديد. allez au revoir et à demain ان شاء الله.